Ngaˬ hui yaˇ miˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chaw mawˇ chaw kehˉ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ awˬ huˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo le hk'awꞈ liˇ yuˬ leh iˉ kaˆ suhˉ tsuhˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ bon uiˍ hkawˇ yaw leh bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Chi lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ le. A shu chaw mawˇ co e kaꞈ taˍ laˬ taˍ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ leh awˬ huˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awꞈ liˇ yuˬ leh iˉ kaˆ suhˉ tsuhˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ hpaˇ mui taˍ ve lehˬ le, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ leh awˬ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ leh awˬ, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ huˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ yoˬ. Chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ awˬ bon jaˇ mehˍ nyi, taˍ yawˇ yaˇ chi hk'e lo a yuˬ ha ceh awˬ bon jaˇ ceh yaˇ oˬ. A meh, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ tuˬ leh mehˆ hk'aw suhˍ hpawˇ hoˉ meh, a liꞈ hkawˇ yehˇ teˇ maˇ kaꞈ tuˬ yaˇ oˬ. Hkawˇ yehˇ kaꞈ peˇ ve, yaˇ leh paˍ paˍ kaꞈ tuˬ meh.